Lamsok vibe songna haina hai ani channel o tei norongno belai belai ke hamai mario ana asike support khlai tongman bagai hingke ang mia video upload khaitani norongno sengka bo raja ni bihik 4 jona tei bini busla hingke kai 14 jona tei bwsajak hingke 15 jona hingke ang aboni answer sairi sinai norongno aboni answer hingke kai Maharaja Krishna Kishore Manikya hingke vibe song ang norongni bagai tini belai kheno good news tui phaika tam hingke kai bwskangni 27 sal mario chini Tripura History ni bagai je interlocutor je chongjakmani abo sabo ongnai saklai rijak sinai haising phungono Bubagra ni Facebook page o rikha Bubagra tini phunga siri India ni Home Minister Amit shah je Bubagra no call khai hore bini sagrok kaham de hini sengka tei aboni yagulo bo saka 27 sal mario chini Tripura History ni bagai je interlocutor chongjakmani abo sobno chongjaka abo bo saklaijak sinai tei constitutional solution no tam mannai tam maya abo bo saklai rijak bai sinai hingke belai no tongphongmani kok tei khasrangmani kok ani tini ni video belai no background noise phaika thek thak tamni hingke kai samung khainai rok phaijak ni bagai haini bagai vibe songna ang nakar sano tei norok video no paithak jora nai tongmani bagai belai ke hambai mario tei norok comment khlai di next of bo topic no norok video naina mosung tei aboni bade bo norok comment khlai di tamni hingke ang every Sunday nongni bagai comment picker by lucky draw khlaio aboni bising norok je winner ngai bona ang Paytm eba Google Pay Phone Pay aba hai rewards ribo hingke malai phinai next video hambai।